La multa del zanonato che se droga, sio de queste parti voialtri? Sì, semo de ste parti qua, avanti, sì. Eh? Sì, sì, sì. Mi no so par quai drogati, no, chi sia, mi no me interesa, no. Mi no so cosa che sia droga, Dio, caro. Ma abita qua lei? Sì, abito qua a Padova, qua, sì. Xe un disastro qua, da marochini, putane, casini. Sto sindaco qua che ga meso, Ruffini, ga meso in merda tuti. Via Anelli, ndà in n'altra parte, Dio caro. Secondo lei ste multe per chi si droga può essere utile? Ah, gnente, gnente. Intanto cosa che fai? I paga mia la multa, i paga la multa i marochini, i paga mia. Scampa. E i fa multa, i fa verbale, i fa fadiga a scrivere el verbale, Dio caro. Dove butarlo via? Tuto che va a catarli, che diavolo. Adeso xe vera sta cosa. Adeso xe un disastro, Dio caro, mi no so cosa. E chi abita qua xe un disastro, sì. Un disastro. Perché anche proprio... C'è paura. E che se va soto stazione.